A masan, hatuam siangthote zosia na omna ciat uh ah Mangpan hing kemin hing ompih ciat ta hen. Tulai COVID-19 second wave zia in biakinn kikai thei nawn lo dingin kumpi in thukham hing bawl ta nan le ei theihna tantan ah Pasian na lampite hing bawlpia in online sermon te bang bawl thei dinga tam bang hamphatna hun hoih hing pia Mangpan thupina tang masa ta hen. Tua le tami online sermon tawh kisai a Pa Ding Lapi, Pa Gin Thang tungah zong lungdam thu gen masa hi. Mailam hun ah zong tami COVID zia kikhopna hong om thei loh to zel le tam banga online sermon hong kibawl zel ding ahihna tungtawn ah hatuam mite in i hun neih dan zil ah a na ngai zel dingin zong Pasian minin ka hih ngen ahi. Hih tengah tangthu khat tawh pan lei ka ut a, pasal khat Senior gamah a va a, tua ciin a vana a peina nua a et leh mi nih kengkhap a mu a, ama ngaihdan in khat pen ama kengkhap, khat pen Pasian kengkhap hi dingin a koih ahi. Huciang peito zel lai un suangsil ah, leilah ah, leiah mun hasa tah hong tunin a nualam et kei ciangin kengkhap khat co a mu a, a lungsim ah a ngaihtuah a, Pasian in hasatna gentheihna ka tuah nuain hing nusia in keima tungah hong peisah hi, ci-a a phun lai-in Pasian in, ka ta aw, na muh kengkhap zosia pen kei kengkhap ahi. Suangsil ah hasa lah na pei ciangin kei lah ka nungzangah ka hing pua hi, ci-in Pasian in a hehnem a, tua na kipanin damna Senior lah a vapa in Pasian umpi hasatna munah Mangpan hing nusia lo ahi ci a geldoh a, Pasian min a phat ahi. Tami tangthu tomkim a pat a i thupi dinga ka hing lakkhiat nuam ahih leh na hasatna, na gentheihna Mangpan hing theihpih ahi, ci pansanin holim lei uthuai i sa hi. Tua mi nadingin i Lai Siangtho pansan dingin Khanthar Matthew bung 11na tang 28na panin holim vai. Khanthar Matthew bung 11na tang 28na ah, no semgim le puagih te zosia ka kungah hing pei un. Keiman khawldamna hing pia ding, ka hing pia ding hi. Mangpan i Lai Siangtho sim thei tan ciat a thu hong gualzawh ta hen. Tamna i Lai Siangtho i et a ciangin i Lai Siangtho in a gen nuam tomkimin i en zual ding a, tamna i Mangpa Jesu in tam bangin a gen ahi. Puagih pua zosia, lungkhamna nei zosia in ka kung zuan un, ka hehpihna tawh, hehpihna tawh ci-in a cial a, Mangpa Jesu kung lam i zot a, i lunggimna, i puagihna, i hasatna te ama kungah i tut ciangin aman i hinkhua ah tuate hing puapih in, tuate i puah zo nadingah Hagau Siangtho zong hing pia ding. Tami hasatna gentheihna para Mangpan lungmuan khamuanna hing pia ding ahi dan ciangtahin a gen ahi. Tua banah Khanthar Matthew bung 10na tang 30na bangcin a gen hi cih leh, na lutang uh a na samzangte zosia uh nangawn simsiang ahi ta, ci-in a gen hi. Tamna i Mangpa Jesu in i luzanga samzang um teng bawn thei ahih leh, tuni-a na hasatna, na gentheih thuahna, na lungngaihna mangbatna Mangpan hing theihpih mahmah ahi cih thei le uthuai i sa hi. Tami tawh kisai-in Lai Siangtho ah hamsatna thu-a mi nih hinkhua a panin holim lei ko ut a, a masa dingin Thuhun Lui ah Job hinkhua en masa lei uthuai ka sa hi. A hinkhua masa a mit a ciangin amah hi leh Uz gam a teng ahi a, gensiat bei, mi thudih, Pasian ging mi, siatna kipan a kiveng siam mi khat ahi ci-in bung 1-na tang 1-na na gen a, tua le amah tapa melhoih sagih le numei melhoih mahmah thum a gawmin ta 10 a nei ahi ci-in bung 1-na tang 2-na na gen khia a, tua ban amah hi leh a gam sunga mi hausa khat ahi dan i Lai Siangtho bung 1-na tang 3-na na gen ahi. Nitenga a tate a dinga maitam bawl ahi dan bung 1-na tang 5-na, nitak lam tengin a taten Pasian lungdeih lo, Pasian deih lohna bangin hinkhua zang kha va ci-in a tate a mimal a mimal a dingin maitam bawlin Pasian kungah thupha a na tawipih zel ahi. Tua ci banga hinkhua zangpa, Pasian tawh kalsuan khawm zingpa hinkhua pen a hinkhua a laikim level ah i nget a ciangin Pasian in muang ahi ciangin melmapa Setan kungah a hinna ci lo a tungah thuneihna a piakhia a, tua ci-in ni khat thu in a tateng kikhopna a banban a neihna uh ah huipi guapi ing langin thakhat thu in a tateng, ta pasal sagih le numei thum teng pen a si siang a, tua zo in a neih le lamte gamdang mite puimangsa ahi dan bung 1-na tang 13 a pat 21-na a gen ahi. Tua cia a neih lem teng Pasian in a piak gotanta teng melmapa Setan in a la pia lai-in zong aman Pasian mawhsa tuan loin, Pasian gensia tuan lo a, a no um in tham loin bung 1-na tang 28-na i muh dungzui in amah a tate suna a neih lam teng tana lungkham bangbang ta le lungngai ta um lai-in melmapa Setan in Pasian tawh kikhen theih nadingin nang semin a luzang a pat a keng tawh tana hima huaisit ah hing tuasa hi. Tua banga a neih lem teng tan Pasian a piak gotantate a tan nu a, ama ngel zong a pumpi a hima a a um nu a in zong ama Mangpa taisan tuan loin tua ci banga a um lai-in bang ci ei cih leh a zinu a hing kipanin a hinkhua tawm lo a, a zinu bangin na Pasian samsia in leng kisim ei tan ci a gelh lai-in Job in Pasian a panin silhoih i muh banga a hoih lo zong i mu ding ahi ci-in a gen a, huci a tambang haksatna, gentheihna, lungngaihna a tuah in zong Mangpa nuasia lo ta ciangin a hinkhua tawpna lamah Mangpan a lungkhamna, a haksatnate hing le kia in tua ci-in bung 41-na tang 12 a pat 17-na sung i et a ahih leh Pasian gualzawlna a tate a masangate sanga hoihzaw nei le lam zong a le ni ah Pasian in pia in tham loin amah zong a dam kum, kum 140 tan a dam a, a tate, a tute khang li tan a muhsa hi. Tambang a hing hih theihna pen hamsatna, lungngaihna hunah Mangpan a pat a aman taisia lo a, Mangpa nua ginumta a zuihzia in tambangin a hinkhua tawpna lamah Mangpan nusia loin umpi in dana lungkhamnate pen kipana tawh nua thu ahi. Tua ci bangmah in Thuhun Lui mah ah tangval khat i en kia ding a, amah ahih leh tangval Joseph ahi. Siamcilbu bung 37-na tang 12 a patin bung 45-na tang 45-na sungah ama hinkhua a kimu ding a, a hinkhua masa ahih leh amah Jacob tate lah 12-te lah a 11-na ahi a, amah a mangzia in a sanggamte in muda in huat bawl uh ahi. Bung 47-na tang 5 pan 11na ah tanah kimu ahi. Tua le a nihna ah a pianpih a sanggamte in ang muhdah tak ciangun ama pen koi mang ding lunggelh nei in, ni khat a pan a ute belam cinga omte ve dinga a sawl tak ciangin a ute zong a na kiho uh in a tha ding dante ngaihtuah in, tua cia pan a la lai un, ama bangmah thei lo a ang pei lai in a sanggamte in a man uh a, kokhua koih in i tha lawmlawm sang uh ci-in Ishmael mite sumdawngte kungah dangka 20 tawh a sanggampa Joseph kizua ahi. Bung 37na tang 28na a gen ahi. Tham loin amah ang pei to zelin, zua in ei um a, ang pei a, tua ci-in Potiphar inn ah, Pharaoh nuai a sipai lamkaipa Potiphar inn ah a hing um a, Potiphar khut ah ang um tak ciangin Potiphar in bangci in a gen ei, nang na hing um ni a panin mangpa gualzawlna ka tang ahi, ci-in a gen ahi. Mangpan thupina tang hen len. Tua cia ang pei to zelin bung 39na tang 20na i nget tak ciangin Joseph in khua susiat nadingin melmapa Satan in lam tuamtuamin panin khawh in Potiphar zi hing zangin nisimin Potiphar zi in hing lupi in ci-in a zawlsah a, hi zong le ama pen a pinu a panin taikhia a ang um tak ciangin a pinu in zong ahi lo lamah hing nang semin, a pu kungah na suami ginum Joseph in ang lupi sawmin, tua cin ka pen tak ciangin a ni a puan nusia na taikhia hi ci ang tak ciangin a pu in zong a ni a puante a mu tak ciangin gingta in, tua cin thawngah zel ah a khum ta hi. Hi zong le mangpan amah Joseph a nuasia si a, hahsatna, lungkham mangbatna tuanin zong mangpan Joseph nuasia loin, bung 39na tang 20 a pan 23na i et a ahih leh zel ngapa deihsakna mangpa tungtawnin Joseph in tangkia hi. Tua banah bung 40na tang 1 a pan 41na i nget tak ciangin zel sungah a umpi mi nihte mang ang nei uh a, tua cin a mangte Pasian in mang le siamna Joseph teng pia in, Joseph in hing letkhia in a cih bangbangin tua cin a mangte hing tangtungin a hing um a, tua cin amah zong humi a panin hatkhiat in a hing um a, a pupa Potiphar in mang a hing nei a, a mangte ang letkhia tak ciangin tua na panin aman zong zel a panin hong pawtkhia in, Potiphar in ama bana dingin Egypt gam sungah hotu i ci dia governor, hotu lianin a pangsah, Pasian tungtawnin hing pangsah ahi dan bung 41na tang 41 a pan a 45na kimu ahi. Tunin tamna mi nihte hinkhua i et a ahih leh a hinkhua uh pen hahsatna, lungkhamna, lungngaihna tawh dim mah uh ahi. Tua bang kawmkal ah thuhun tha i nget tak ciangin Pasian mizat thupi mahmah sawltak Paul hinkhua a kimu kia hi. Amah pen a hinkhua masa ginglo mi Khristiante bawl genthei pa hi zong le a hing piangthak tak ciangin Pasian in ama tungtawnin na hong semin, ama na hinkhua ei gingtute a dinga rapture tana dinga gingtute in Pasian thutak i muh theih nadingin thuhun tha laibu 13 a hing gial a, Lai Siangtho siamte khenkhatte gen danin Hebrai tawh, Hebrai zong ama gelh ahih leh 14 ci ahi. Hi zong le 13 pen sawltak Paul gelh ahi ci ciang mahmah ahi. Tham loin Pasian mizat, mi thupi pa mahmah ahi a, amah banga Pasian in van thumna tan a pui tutan ciangin mi om lo ahi. Korin nihna bung 12na tang 2na i et ciangin van thumna tan a kipuipa sawltak Paul ahi. Van thum tan a puipa hi zong le Pasian in melmapa Satan tungtawna a taksa tunga hahsatna i ci diai, bange, ling um ding phalsah in, tami ling Pasian kungah a lakkhiat nadingin thum vei tah a ngen vangin Pasian in bangci na dawng e, ka hehpihna nang a dingin kiningcing mahmah hi ci-in Korin thot nihna bung 12na tang 9na a gen ahi. Tuni-in tamna mi thum, thuhun lui ah mi nih i la a, thuhun thak khat ah i la a, amaute hinkhua i et ciangin haksatna kawmkal ah Mangpan nusia lo ahi dan ciang mahmah hi. Tua leh tamna in Doctor Billy Graham in bangci in a gen hi. Hun hing tung dingte in bang hun a hing tung ding thei sin a lei, hun a hing tung ding khu Pasian khut ah om ahi ci i thei uh a, Pasian khut ah kikemsa vai ci-in a na gen ahi. I maban ah Covid zia in biakna om thei ding maw, om thei nawn lo ding, ahi lo leh masang a bangin nuamtak in i om thei ding uh ai ci a kigen thei si a. Hi zong leh tuni in Covid hi in, natna tuamtuam hi in, buaina tuamtuam hi ta zong leh tua bangte pen a om ding mah hi. Tuni in hi zong leh tua bang kawmkalte la lungkia lo a, haksatna i tuahnate a pan a pang a, Mangpa thupina, Mangpa lopina phuangza dingin tuni in hattuam mite ka hing cial ahi. Tuni in tamna i ta ciangin Lai Siangtho in, no semgim le puagi pate aw, ka kungah hing pei un, keiman tawldamna hing pe vang ci. Tuni in Mangpa kung i zot a, na lunggimna, na haksatna Mangpa kung na zot leh Mangpan hing mangngilh pih lo ding ahi dan ciangtak in i Lai Siangtho in a gen mahmah hi. Tangval Joseph in khua, Sawltak Paul in khua, Jobte in khua, ei ta ciangin amaute a dingin Pasian kungah Mangpa tawh lawmlawm in, kei bang dingah nang i ci, hi tam bang haksatna, lungngaihna, mangbanna nang tuah se ci a phun thei mah hi. Hi zong leh amaute phun loin a om uh a, tua bang a om lai un Mangpan a hinkhua uh a last lamah, a tawpna lamah thupi ta in, lopi ta in, nang le kei a dingin kihilh thei ding tan a thupha pia in a gualzawl ahi. Tua bang a i om lai in tuni in tamna, corona zia in ci dei, Covid-19 zia in tuni in na sepna na tan maw, ahi lo leh na sepna sunzom thei nawn lo, na sumsui na paisuina buai ta, ahi lo leh na siamzilna buai a om leh phun nei ding na mah. Tuni in tamna, tangval Joseph, Sawltak Paul, Jobte hinkhua en leh phun thei lo, phun thei gual hi lo ahi dan ciangtak in kimu ahi. Tamna, mi Pasian, mi zat mahmah mi thupi C. Spurgeon in bangci in a gen ei. Pasian in hamsatna zia in gentheihna hing thuaksak zelna le a hehpihna ang tuamdam zel hi ci-in a gen pen geldo le uthuai ka sa hi. Tuni in haksatna, Khristian hi zia haksatna tuah lo ding ci ahi si a, mihing khat hi leh haksatna tuah ding hi a, Pasian in zong phal mah hi. Hi zong leh tami haksatna pan a i lampial a, Pasian i taisan a, Pasian i kilepsan a, Pasian i do ding pen Mangpan phal lo ahi dan tuni in a tha tha in ngaihtuah tha le uthuai i sa hi. I ciang a bul lama i na gen, tamna, Sinel tunga peipa thugen tuni in a khatvei ngaihtuah le uthuai i sa. Aman Pasian ompihna ang thei ta ciangin bangci in a gen ei. Kei gua pei ka kisa lai in, kei gua a pei hi loin, Pasian in hing pui dan ka mu, ka nua thei thatha hi. Ka ngaihtuah ciangin keima hatna tawh palzo lo ding hamsatnate, gentheihnate ka palzawhna pen Pasian hing ompihna zia hi bo hi. Tunin lungmuang tahin Pasian hing ompihna ka thei a, mailam hun ah zong ang ompihna lai ding cih zong ka thei hi ci a gen pen tuni in tamna sermon ngaikhiatute in tam banga nang le ken zong i gen thei ahi a, tua banga tuni hahsatna i cihte Mangpa na hahsatna hing theipih mahmah hi. Mangpa hing theipih lo hi si a, hing theipih tham hi. Mangpa nang panpih dia mansa om ahi a, tuni in ngaihtuah lecin Mangpa kung bawn, Mangpa kungah i nget loh bawn Mangpa hing pia hi leh, no sem gim le puak gim pawte ka kungah hing pei un, keiman tawldamna hing pia vak cia tuni in tawldamna, lungnop, lungmuanna i deih leh tuni in tami pandemic zia in, buainate zia in na lungngaina, na mangbatna, na nasepna tanna, ahi lo leh na siamzilna buaita, ahi lo leh na sumsuihna paisuihna a buaita in zong lungkham sin. Leitung pen tam bang a peito zel ding hi zong leh, tamte sang i buaipih zaw ding pen Mangpa tawh i kal i buaipih zaw ding ahi. Tuni in haksa ta a Mangpa hatna aw i za masangin tu i hat lai, i dam lai pen in Mangpa hanin Mangpa deidan bangin kalsuan lei uthuai i sa hi. Khantohna i Matthew bung 28na tang 20na bangci bek a gen ei, leitung tawp dongin ka ompih ding hi ci-in Mangpan a mite hehnem ahi. Tunin na hahsatna Mangpan hing theipih a, ka hahsatna Mangpan hing theipih a, hing nuasia lo ding ahi dan a Lai Siangtho ciangtahin a gen ahi. Tua leh Khantohna i Johan bung 15na tang 5na bangci nei, kei ah om ngitngei un, kei zong no ah ka om ngeingei ding hi ci. Tuni in Mangpa tawh, Mangpa i kingah a, Mangpa tawh i kalsuan pah uh a ahih leh sehnel tunga peipa, ama tangah pei kisa lai-in, hahsatna tuah lai-in Mangpa in a el a pua a, a pom a, tua ci-in hahsatna palgal kaipih mah bangin, nang le kei zong Mangpa i hahsatna, i lungngaihna, i mangbatnate Mangpa ang panpih ding a mansa ahihna tuni in Mangpa bel le uh ci-in a vel a velin ka hih ngen ahi. Tuni in ka tawp masangin na omna uh ah tami sermon ngaitute in, noma omna ciat ah noma le noma na kidawh ding un, dawhna thum kang pia ding a, tua ci-in i zo ding ahi. Khatna ahih leh tu hun khu, tu hun khu bang ci-in zang le cin Mangpa tawh, Mangpa na tungah a kipa ding ahi. Tami Covid zia in hoih mah pawh thei nawn lo, ahi lo leh biakna zong nei thei nawn lo, nasep cite a om thei nawn lo a om lai-in, tami hun lemtang la a, tami khu Mangpa deidan, Mangpa kipana bangah zang le cin nang a dinga hun hampha, hun hamsatna kawmkal ah nang a dinga hamphatna suak thei ding ahi zia in, bangci zang le cin Mangpa na tungah kipa ding ahi ci a na ngaihtuah le cin uthuai ka sa hi. A nihna, tami hun ah bangci Mangna na sem thei ding ahi. Ngaihtuah in, tuni in ne le ta zong mailam hun ah tam bang hang pei to a, lockdown, total a ang um kia cia, ang um to na lai ahih leh, a peisa kumte sangin ang hahsa ding a, mite panpihna sangin ei le ei kei zong mite panpih ding lamet i om ding a, hi zong le tuni a ka gen nuam pen bangci le Pasian na na sem thei ding ahi. Tuni in mite in ang panpih sanga en mi i panpih thei pen ei a dia silpha hi a, tua mi hi le kitonin bangci Pasian na na sem thei ding ahi. Na hih theihna zaza, ahi lo le innsai innhangte kungah, ahi lo le na ne na sum le paite tawh genthei taka, tami pandemic zia genthei a gilkial dangdangte bangci na panpih thei ding ahi. Tua mi ngaihtuah in leng na muhdan, na theihdan zaza tawh Mangpa, Mang na sem dingin kipan le cin ci-in ka hih ngen ahi. Tua le a thumna, tu hun ah si ta le cin, corona zia maw, ahi lo le natna tuamtuam zia maw, si ta le cin vangam tung dingin mansa na om ta hi. Tuni eite India, tami tu laitak in India a dia in Delhi ahi a, tua banah zanita news tan ah i et ciangin Bangalore pen a nihna hing hi ahi. Tua mi hi tawh kitonin tuni in si ta le cin vangam na kai ding ahi. Tuni a tami ahi i gen nuam pen Pasian in ama thupina, a lopina zal zo dinga hahsatna, gentheinate a pan a hing tatkhiat tawh kitonin tuni a i hinkhua a om na laite Mangpa thupina, Mangpa lopina a zang thei ciat dingin tami online sermon ngaikhiatute zosia na omna ciat uh ah Mangpa thupha hong pia in hing gualzawl ciat ta hen. Thumna hing nei vang. Mangpa Pasian lungdam ung. Tam bang hahsatna buaina kawmkal ah na tate online sermon tungtawna na thu le la kikum thei lai dinga hamphatna nang piak lai zang kipai na kungah lungdam thu hing gen ing. Tami sermon tungtawn na tate la nangmah kitawi sangin len na thupina, na lopina, hahsat mangbat ka tuah ciang un zong nangman hing nusia lo na hih dan na tate la hong theisa a, tua ciang tami hahsatna kawmkal ah nangmah dia ginom tak pang ding hing hisa dingin ka Mangpa Nazareth Jesu Khrist min ka hing thum ahi.